China gi Lanmisingna Doklam gi Manak Nakpa Maphamda Lanmi Thomjillaklibasi Indian security da Mipainingai Oiri. Doklam gi Manak Nakpa Maphamda China na Lanmising Thomjinbagi thawong ama Tharagani Indian security da Mipainingai Oiri haina official report amagi matungina phongdokle. China gi People Liberation Army na strategic Doklam Plateau gi Amochu Abut ki sarukta Thomjillakpa hore. India gi Siliguri Corridor asi strategic Doklam Plateau dagi ningthijana uba phange. India, China, Bhutan Doklam Tri Junction dagi hairiba mafam ase panglap lapnadan lay. Ing 2017 gi matamda India amadi China gi maraktasu Doklam gi mafam asida military gi oina akan babungnabagi thawongsing chathakibadagi nakalani gi oina Lanmising sikhibagi thokdok laikhrabane. Bhutan gi manungchana lairiba Amochu River Valley da China gi Lanmising gi mapangal sagalakle. People Liberation Army na Amochu da tungkoina gi oina laisinba yanabagidamakta mafam sengbat sagalakpaga loinana communication tower sing khillai. Hairiba Amochu gi River Valley asida China na permanent military Hutman lising amarom hena sakhre. Masigi mathakta masing yamlaba temporary set kaya ama su sare. Hairiba set sing adu da China gi Lanmi cha kaya ama thamba yagani thajare. Ing 2017 gi matamda Indian Army amade China gi People Liberation Army gi marakta akan ba mong da Pangthoknabagi thokdok sing laike. Doklam gi nongchup thang basarukta India gi defense line kanthoklaga China gi Lanmising aduna atopa lambi amada mafam adu yauna ba sangsilangna ba honakibane. Doklam isolated oiba Plateau amane China natraga Bhutan gi Lanmisingna 2017 gi mamangda mafam aduda patrolling chatpa ngamba natte. India gi Lanmising aduna mafam aduda sangsin kiba China gi Lanmising adu takthokna ba honakiba matamda maruoina khutthoknabagi thokdok adu thokibane. China gi history na de Bhutan bo makhoi gi territory gi manungchana lairiba lamdam gi sarukni haina claim taure. Ing 1960 gi matamda Chinese government na Bhutan, Sikkim amade Ladakh po Tibet ki mapung oiba lamdam gi sarukni haina phongdokhibane. India gi military planner sing na so China na control tauriba Bhutan gi territory sing Doklam gi nongchup thangba lamdam gi sarukta activities atharak paibase. India gi security gi interest ta nungnangningai oiribani haire. India na NATO gi Leibaksinga exercise Pangthoknabagidamakta Rafale fighter jet mari France da Tharagani. Indian Air Force na ahan boy na modern Rafale multi-role combat aircraft mari NATO gi Leibaksinga loina na exercise Pangthoknabagidamakta France da Tharagani haina official report amagi matungina phongdokle. Indian Air Force ki maikhaidagi phongdokhibada irai numitta Indian Air Force ki contingent adu France da thaduna Orion exercise ta saruk yahangane. France ki Air Force ki base oiriba Monte de Marsanda exercise adu pangthokane April 13 exercise adu pangthokpa hogane aduga May gi tang 5 da loisingane. Indian Air Force ki thagadoriba contingent adu da Rafale fighter jet mari C-17 aircraft ani IL-78 aircraft ani amade Air Warrior 165 yaugani haide. Exercise adu da saruk yagadoriba Leibaksinga manungda Germany, Greece, Italy, Netherlands, United Kingdom, Spain amade United States na sing Leibaksinga su yaure. Indian Air Force na NATO gi Leibaksinga loina na exercise pangthokadoriba sina Leibak asige Air Force ki lairiba tawba ngambage sakti adu hengadan ba ngamgani thajare. France ki Defense Ministry gi maikhaidage phongdokhiba wafam amada exercise Orion 2023 ase French Joint Force Command gi ahanba exercise ne loina na exercise asida Joint Force Operational Readiness ki matangda hena khusamna ba thabak paikhatpa ngamgane. NATO gi ally yauna Lanmi lising Tharagani thoirom su saruk yaduna pangthokadoriba exercise ase maridak suba amade final phase ne. Chatliba chahi asigi February kulhumdoi dage Orion 2023 gi war games adu pangthokpa hokhe adubu March 10 ga mathoida loisinkhibani haire.